Ku taukan hari esok, namun langkahku tetap. Bukan surya kuharapkan, karena surya kan lenyap. Oh, tiada ku gelisah akan masa menjelang. Ku berjalan serta Yesus, maka hatiku tenang. Banyak hal tak kufahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Makin teranglah perjalanan, makin tinggi aku naik, dan bebanku makin ringan, makin nampaklah yang baik. Di sanalah terang abadi, tiada tangis dan keluh. Di negeri seberang pelangi, kita kan bertemu. Banyak hal tak kufahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Banyak hal tak kufahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen Bandung Barat ras Purwakarta. Sope lenga sibenaken ibadahta i bas minggu enda, Minggu Exaudi, mari dage kita kerina perpulungen sipesikap pusuh ras ukurta, lako ngadap man Tuhan, radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 374. Yesus ulu kegeluhenku, Kam ngenca pengendesenku, lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, Tuhan, tanNdu si negu bas percuban, terkelin geluhku iban Kam, kupuji Kam Tuhan si Mbelin. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertede ate man baNdu. Kugelem pedah ras pedahNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin, ntah pe bergabung i bas link YouTube-ta GBKP Bandung Barat, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo enggo iserken i bas WA jemaat, penekanen man banta kerina, khususna i bas Romawi 8, makana i bas kebaktinta enda silakoken me penangkuhen penyisipen pertua, sektor 1 ras sektor 6. E maka berikutna, kerna penegasen untuk kebaktin Pekan Doa, Pekan Doa si dilakoken i bas tanggal 16 Mei seh 22 Mei melalui live streaming, gabung kita i bas klasista, ntah pe terpusat ku bas klasista, Klasis Bekasi Denpasar, jamna ibenaken jam 10.30. Maka mari kerina perpulungen siikuti Pekan Doanta. E makana si terakhir, penekanen, dung kita ngelakoken kebaktin Pekan Doa, e maka silakoken lakon persadan si badia guna nutup Pekan Doa. Endam momo penegasen man banta kerina. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, wari enda igelari Minggu Exaudi, si mambai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia, kenca kita mperingeti Tuhan Jesus nangkih ku Surga. Amin gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita melumang itadingkenNa. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idengkehkenNa pingko-pingkota. Sebab Jesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia. Alu mehamat perpulungen, mari rudas kita kerina tedis. Sipuji Tuhan Dibata arah kita nodenta nomor 388 ayat 1. Tupung tayang aku nginget Kam, gedang berngi kuukuri Kam, sabap Kam si na I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup manusia tetap setia erlebuh mindo penampat man baNa. Labo kita itadingkenNa melumang, reh nge Ia mulihken ndai kita. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi Istepanus si dem alu Kesah Si Badia, natap ku das, idahna terang si ersinalsal i bas Dibata nari, janah idahna pe Jesus tedis arah kemuhen Dibata. Perbahanen Rasul-Rasul 7 ayat 55. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan. Radu ras kita ngendeken arah Kitab Ende-endenta nomor 388 ayat 3, "O Dibata, Kam Dibatangku." Sabap Kam si nampati aku, beru Kam enggo rende aku, ras Kam meriah ukurku. O Dibata, Kam sekawaku. O Dibata, Kam kap Dibatangku. Kudahi tedeh ateku Kam. Masih kal aku nandangi Kam. Desken taneh si enggo keras, bage me muasna tendingku. Man bandu Tuhan Dibatangku. Perpulungen kundul kam. Kinata kegeluhen manusia. Mari bengket kita ku bas pertoton, maba kerina kecibal geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah ateNa. Nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku raru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku saber i bas nimai penampat gegeh si ipadankenndu. Genduari salah lepakku enggo kugejap, dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man bandu, sabap kubahan si jahat i bas matandu, janah kinibujuren kulakoken i bas geluhku. E maka patut kal min aku iukumndu. Mekuah min atendu kempak aku, peridi min aku maka masap kejahatenku. Urasi min aku maka masap dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata arah kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 377, siendeken ayat 1 ras 2, "Kuakuken me dosangku." Kuakuken me dosaku i lebe. alamat ipindoken tedis. Berita pengalemi dosa. Lias ate Dibata la kap ersibar, mbelin kal keleng ateNa man banta. Amin enggo pe kita mate i bas dosa, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemiNa, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 391, siendeken ayat 1 ras 3, Anem Dosangku Mekelat Megara. Anem dosangku mekelat megara, isalikenNdu menjadi mendar, mekap erbanca geluh meherga, kugejap tuhu kelengNdu si mpar, tadingku ersurak janah nempa, kupakeken mepedang. Kam kap Dibata, Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Sedekah aku geluh i bas terang, ukur meriah pusuh pe salah, baban si mberang jadi menahan, bereNdu pengapul dame ras senang. Tadingku ersurak janah nempa, kupakeken mepedang. Kam kap Dibata, Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Perpulungen banci kam kundul. Kata Dibata si man ogenta i bas bagin si pemena enda ibuat i bas Johanes 17 ayat 6 seh 19. Johanes 17 ayat 6 seh 19, bacaken kami. Kam enggo Kupetandaken man kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu, si enggo ipilihndu i bas doni enda nari. SikerajangenNdu kap ia, janah iendeskenNdu man bangKu, enggo ikutkenna kataNdu. Janah genduari ietehna kerina si ibereNdu man bangKu rehna i bas Kam nari. Enggo Kupeseh kata si iberekenNdu man bangKu, janah enggo ialokenna. Ngaku pe ia maka Aku reh i bas Kam nari, janah tek pe ia maka Kam si nuruh Aku. Ertoto Aku man baNdu kerna ia. Labo Aku ertoto kerna doni enda, tapi ertoto kerna kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu, sabap sikerajangenNdu kap ia. Kerina si lit i bas Aku sikerajangenNdu kap, bage pe kerina si lit i bas Kam sikerajangenKu, janah kemulianKu teridah arah ia kerina. Genduari reh Aku ndahi Kam. Lanai ndekah Aku i doni enda, tapi ia i doni enda denga. O Bapa si Badia, Kepkep ia alu kuasaNdu, kuasa si iberekenNdu man bangku, gelah ersada ia bagi Kam ersada ras aku. Sanga aku ras ia denga kukepkep ia alu kuasaNdu. Kuasa si iberekenNdu man bangku enggo kukawali ia. Janah la lit sekalak pe bene. Kalak si arusna bene e nge ngenca bene, gelah seh si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Genduari reh aku ndahi Kam, janah kerna si enda kukataken i doni enda, gelah banci igejapkenna keriahenku si tuhu-tuhu. KataNdu enggo kupeseh man bana. Tapi nembeh ate doni enda man bana, sabap ia la sikerajangen doni enda bagi aku la sikerajangen doni enda. Labo kupindo gelah ipedarat ia i bas doni enda nari, tapi kupindo man bandu gelah ikawalindu ia i bas si jahat nari. Bagi aku labo sikerajangen doni enda, bage pe ia labo sikerajangen doni. Serapkenlah ia gunandu arah kebenaren, katandu kap kebenaren. Enggo kusuruh ia ku doni enda bali ras aku enggo isuruhndu ku doni enda. Kuendesken diringku man guna ia, gelah ia pe iserapkenndu man gunandu arah kebenaren. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas kita megiken Kata Dibata, mari lebe ras kita ertoto. Ertoto kita. Ipuji kami Kam, Tuhan, gelarNdu si badia i bas erpagi-pagi wari enda, sebab igejapken kami keleng ateNdu ras pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami, seh maka kami enda ngasup ersada ras Kam i bas kami muji gelarNdu, bage pe i bas kami kentisik nari mbegiken kataNdu. Dem alu pengarapen maka mindo kami, Kam si ngkuasai pusuh ras perukuren kami, gelah kataNdu si seh man kami i bas erpagi-pagi wari enda banci mengubah kegeluhen kami, ieteh kami kai harus ibahan kami, ras lebih itandai kami Kam sebagai Dibata kami. Tuhan si ngerana man kami kerina, sebab kami enda enggo sikap megiken Kam. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badiata, si jadi bahan perenungen man banta i bas wari Minggu enda. I bas padan si ndekah, Kitab Masmur 1 ayat 1 seh kari ayat 6, siogeken enda alu responsoria. Aku kari ayat si pemena, kam kerina perpulungen ayat si peduaken, bage kari seterusna. Masmur 1 ayat 1 seh 6. Kemalemen ate si tuhu-tuhu. Malem me ate kalak si la megiken pedah kalak jahat, si la ngusih perbahanen kalak perdosa, si la erteman ras kalak megombang man Dibata. Tapi keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan dingen ngukurisa suari ras berngi. Ia seri ras batang kayu si turah i tepi lau anak, Erbuah i bas paksana dingen bulungna pe la melus. Sangap ia i bas kerina pendahinna. Tapi kalak jahat la bage, ia bali ras segal iembus angin. Kerina kalak perdosa iukum Dibata, dingen isirangken i bas bangsa Dibata nari. Kalak benar itegu-tegu dingen ikawali Tuhan, tapi si jahat lit i bas dalan ku kebenen. Terjeng jenda kata Dibata. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. I bas wari Minggu si badia enda kita ndatken sada tema si akap kami em si jadi perayaken kita kerina, berbicara soal kemalemen ate. Kemalemen ate kalak si benar, kebahagiaan orang yang benar. Akap kami la berlebihen adi sikataken maka setiap manusia, apakah dia mengenal Tuhan, ataukah dia tidak bertuhan, ataupun setengah-setengah penandaina kerna Dibata, ataupun sempurna penandaina kerna Dibata, pasti perayaken kegeluhenna, tujun kegeluhenna adalah malem ate. Ya, kebahagiaan. Kebahagiaan. Saja ngenca yang membedakan kita, orang yang dekat dengan Tuhan, kalak si nandai Dibata ras kalak si la nandai Dibata, tentu standar kebahagiaan itu pasti berbeda. Ataupun cara kita ndatken kebahagiaan ndai pasti berbeda. Tujuan ndatken kebahagiaan ndai pasti berbeda. Tapi si seri adalah kita sama-sama ingin bahagia. Si seri adalah kai pe perayaken tujun kegeluhenta itu akhirna adalah uga maka malem ateta. Uga maka malem ateta. Uga maka kita enda berbahagia. Kita berbahagia. Adi i bas kita kalak Karo, lit telu perayaken si nandakensa ia malem ate. Ya, si nandakensa ia berbahagia. Si pertama kal katakenna sangap. Si peduaken ertuah. Si peteluken bayak. Sangap, ertuah, bayak. Itu ukuran bagi orang Karo si ikataken maka ia berbahagia. Adi enggo datna si telu enda, menurut ukuren kalak Karo, ia me kalak si ermalem ate. Ya, malem kal atena. Ya, sangap e mungkin banci si terjemahken ia pendahin si mapan, pangkat si tinggi, ya, ataupun hal-hal si banci idatkenna. Ya, orang yang terpandang. Ya, sangap. Adi ertuah enda lit anak. Anak e pe harus ka lit anak dilaki, anak diberu. E maka ikataken sangap. E maka ikataken ertuah. Ya. Adi lang, e kurang denga. E maka si peteluken bayak. Bayak e melala erta, melala taneh, ukuren kalak Karo, bayak e melala jumana, melala pekenna, dalam erti melala ertana. Ya, kita kira-kira si pulung enda mungkin adi ukuren kalak Karo telu enda banci sajang, sada enggo sidat, dua lenga. Ya, ntah dua enggo sidat, ntah telu. Ya, lit ka nge, telu dah enggo lit i bas kam. Tapi penungkunen adalah enggo idat teluna enda, enggo lit i bas kita, enggo sangap, enggo ertuah, enggo bayak. Tapi apakah e jadi jaminen enggo nge pasti kam malem atendu? Enggo nge kita berbahagia dengan apa yang menjadi ukuran orang Karo untuk suatu ukuran kebahagiaan? Banci saja labo kita pang kal jabapsa. Ya, labo kita pang jabapsa, "Iya, aku nge enda enggo malem kal ateku." Suap megati denga sibegiken kelsehen. Kadang-kadang kita pe kelsehen. Ya, padahal si telu e enggo lit. Sebab rusur kal si perdiateken, melala pe sen, tapi lit kang mesui lebe takalta, rusur mesui takalta ngaturken ataupun ngidah. Ya, uga kita ndalanken dahin enda, ndalanken, makeken sen si melala ndai. Labo lit tenang. E maka kata Dibata katakenna, "I ja ertandu, i je ka ukurndu." Ya, kita senantiasa tidak bisa tenang. Ya, kita senantiasa tidak bisa berpikir secara jernih, erkite-kiteken curiga kita rusur man kalak, lalah sen ku atena e, lalah sen ku atena e. Kalak bayak pe megati kang la ia bahagia. E maka ula si morahi. Ya, lo keri siakap enggo sikap nari kal nge. Ia pe lit kang pergumulen tersendiri. Ertuah, apakah kalak si enggo lit anakna dilaki diberu, enggo pasti dia berbahagia? Belum tentu. Kadang-kadang anak e sumber konflik i tengah-tengah jabu. Megati kal anak ndai erbahansa gendek umur nande bapana. Erkiteken anak e la terajarken. Bage pe pangkat kedudukan yang tinggi, semakin tinggi kedudukan, semakin tinggi pangkatta, keberadanta, semakin tinggi tekanan si reh i bas kita. Itu pasti. Tekanan-tekanan e lit. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, kuga dage carana kita ndatken kemalemen ate? Kai kin kebahagian e? Adi ukuren-ukuren si lit i bas doni enda si ngatakensa malem kal atendu nande si anu, kam maka enggo berbahagia kal bapa si anu. Padahal mungkin man banta sendiri itu belum. Kai kin kemalemen ate, kai kin kebahagian e? Mungkin melala buku-buku si menawarken gelah kam berbahagia, tujuh cara mendapatkan kebahagiaan sejati. Teorina mantap nge kerina, bagelah kira-kira, mecile nge kerina. Tapi rikutken kesaksian Pustaka Si Badia, terutama i bas kitab Mazmur enda, banci siidah bahwa kemalemen ate, kebahagiaan itu bukan prestasi manusia, bukan karya manusia. Kebahagiaan ataupun kemalemen ate adalah anugerah Allah. Senta la banci nukur kebahagiaan. Pangkatta si tinggi la banci nukur kebahagiaan. Anakta dilaki diberu la banci mereken kebahagiaan. Sebab kai? Kebahagiaan itu bukan prestasi saya. La prestasita sebagai manusia. La banci siban-ban. Tapi itu adalah pemere Dibata. Karya Tuhan i bas kegeluhen enda. E maka di luar Tuhan, labo banci sidat kemalemen ate. Kemalemen ate Dibata ngenca si merekensa man banta. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, labo ka e dalan-dalanna kita putus asa, adi bage la kal kap malem ateku, sampai kapan pun saya tidak berbahagia. Banci. Karena Allah kita adalah sumber sukacita, sumber kebahagiaan. Dibata e adalah ulu kemalemen ate. E maka, rikutken kai si ikataken pemazmur ndai man banta i bas wari enda, katakenna, kalak si ermalem ate, orang yang berbahagia, lit telu katakenna. Kalak si berbahagia, ntah pe kalak si ermalem ate lit telu katakenna i bas Mazmur 1 enda. Si pertama, orang yang berbahagia adalah si la megiken pedah kalak jahat. E kalak si berbahagia, ya. Si la megiken pedah kalak jahat. E maka si peduaken kalak si berbahagia adalah si la ngusih perbahanen kalak perdosa. Si la ngusih perbahanen kalak perdosa, itulah orang yang berbahagia. E maka si peteluken, si la erteman ras kalak si megombang. Kalak megombang e di bahasa Indonesia pencemooh. Pencemooh. Si la erteman ras kalak si megombang man Dibata. E maka, adi malem ateta, ketika kita ingin kebahagiaan melingkupi hidup kita, seh kal tangkasna ituriken pemasmur. Kalak si ermalem ate, la begikenna pedah kalak jahat, la usihna perbahanen kalak berdosa, la ia megombang man Dibata. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Orang yang berbahagia, adi rikutken teks enda, situhuna kal adi sinen secara rinci, secara megermet. Orang yang berbahagia itu adalah orang yang mencapai maksud mengapa ia diciptakan. Seperti apa ia sebelumnya ia direncanakan. Sekali nari ulihi kami. Kalak si ermalem ate ningen e adalah orang yang mencapai maksud mengapa ia diciptakan. Seperti apa ia sebelumnya direncanakan. Wari enda kari dua kalak pertuata itangkuhken. Ya, dua kalak kam kekelengen kami itangkuhken. Makana kari kam banci jadi serayan Tuhan, jadi pertua si berhasil, jadi pertua si benar-benar kal diinginkan oleh Tuhan. Banci kari nendu arah uga kam situhuna iarapken Tuhan. Ertina, engkai maka kam isuruh jadi pertua? Itu nanti akan terlihat. Ya, jadi sepanjang pelayanenndu pagi harus lalap turah i bas ukurndu adalah engkai maka kam ipilih Tuhan jadi serayan. Sepanjang pertanyaan itu sudah bisa kam hidupi, sudah bisa kam imani, di situlah kam bahagia jadi pertua. Je pagi kebahagiaan e, je pagi kemalemen ate. Engkai maka aku isuruh jadi pertua? Ya. Mengapa ia diciptakan? Kalau manusia tadi, engkai maka ia iciptaken ku dunia enda? Ya. Entah pe seperti apa ia sebelumnya direncanakan. I bas pelayanenndu pagi, adi lalaplah tanamkenndu, kai kin arapen-arapen Dibata nandangi kam? Kai arapen-arapen perpulungenta nandangi kam? Kai arapen keluarga i bas kam jadi pertua? Sepanjang e menghidupi kam, di situlah kam berhasil dan di situlah kam bahagia. Lit kin serayan e pendeta, pertua, diaken tidak bahagia dalam pelayanan, seh lalana. Yang ada itu ketertekanan. Yang ada itu keterpaksaan. Me sia-sia kal kap ndue. Adi lenga kita jadi serayan la nambah kesalahenta i adepen Tuhan. E lagi ia jadi pandita, jadi pertua, me labo dalih kap adi ertambah-tambah nge kesalahenta. Tapi kam pagi jadi pertua, jadi serayan yang malem atendu. Berbahagia kam, karena kam kembali, engkai maka aku isuruh Tuhan jadi pertua? Kai arapen-arapen Dibata, kai arapen gereja enda i bas milih kam? Ketika itu terus berbicara, e lalap iulih-ulihindu, tentu lit rasa percaya diri, lit rasa keyakinan yang teguh bahwa ngasup aku ndahiken dahin e. Dan malem atendu, itu yang paling penting. Adi kita pe sakit, dekahen kita sakit-sakitan, apalagi sakit hati, i bas pelayanan e Tuhan pe labo ngena atena. Ya, sitik pe la ngena ate Dibata. Ya, tapi berbahagia kalak si senantiasa bertumbuh. Ya. Orang yang berbahagia adalah orang yang mencapai maksud mengapa ia diciptakan. Seperti apa ia sebelumnya direncanakan. Secara teologisna, engkai maka kita itamaken Dibata ku doni enda kuakap enggo tangkas man banta. Ise kita si lenga ngangka engkai maka kita tubuh ku doni enda rikutken sura-sura Dibata kuakap latih siakap nggeluh. Kira-kira kita si pulung enda, engkai maka kam Tubuh ku doni enda ihadirken Dibata i bas jabundu masing-masing, ihadirken Dibata i bas sektorndu, dihadirkan Dibata i bas pendahinndu, i bas aktivitasndu. Apa tujuan Tuhan di sana? Kai sura-sura Dibata i je? Kai sura-sura Dibata kam hadir ku doni enda? Itu harus jelas man banta. Harus jelas kal man banta kerina si ikut ibadah i bas wari enda. Ya. Engkai maka kita hadir? Kenapa kita diciptakan? Seperti apa kita sebelumnya direncanakan Tuhan? E la banci silupaken. Mungkin menurut melala pendapat, mungkin banci mendorong kita untuk lebih mengerti kenapa kita diciptakan. Tapi si jelas, Kesaksian Pustaka Si Badia rusur kal sibegiken, maka kita iciptaken, kita itamaken Dibata ku doni enda adalah menjadi saksi Kristus. Ya, menjadi saksi Kristus. Ya, nuriken, ncidahken ise kin Dibata. Ya. Jadi adi lit kita si la menjadi saksi Kristus, kita kalak Kristen tapi la kita menjadi saksi Kristus, nendu labo malem atena. Dia pasti tidak berbahagia. Enggo pasti, bicara lenga pe kita jumpa ras jelma si bage, labo ia bahagia, nendu. Ya. Tapi pasti dia tertekan. Karena sebenarnya dia diciptakan untuk menjadi saksi. Tapi ketika dia tidak menjalankan itu, pasti dia tidak berbahagia. Ya. Memuliakan Tuhan, ataupun lit kita si enggo pernah baca buku Rick Warren, menyenangkan hati Tuhan, itulah tujuan kita. Itulah tujuan kehidupan kita. Jadi ketika kita hidup yang kita jalani tidak lagi menyenangkan hati Tuhan, tidak lagi memuliakan Tuhan, tidak lagi menjadi saksi Kristus, secara teologis situhuna, secara rohani situhuna, labo nari kita nggeluh. Kita sebenarnya sudah mati. Dalam erti labo malem ateta. Sebab bage kin kita nai iarapken. Iarapken kita nai jadi saksi Kristus, memuliakan Tuhan, menyenangkan hati Tuhan. Seperti itulah sebelumnya kita direncanakan. E maka ketika kita tidak mampu menjalankan hidup si bagenda rupana, banci siilustrasiken bagenda, adi kita misalna, ya, nukur mobil lah siban, ya, nukur mobil baru. Ya, mobil bekas pe banci kang. Biasana itu akan dilengkapi dengan buku panduan, buku manual, ya. Kai si menyangkut ku bas mobil e. Ya, kai si menyangkut ku bas mobil e, apakah cara ataupun si deban-si debanna. Nah. Misalna kita membeli mobil yang di buku petunjuk itu, di buku manual itu, itu bahan bakarnya misalnya premium. Berarti kita harus memakai bahan bakar itu. Ya, sebab e petunjuk bas buku manual ndai. Nah, tetapi ketika pemiliknya memaksa, ya, "Ah, man kai premium, solar pe banci." Kai akapndu si terjadi? Atau, ya, man kai premium ban, low saja ban. Di buku manual tadi, petunjuk itu mengharuskan dia memakai premium. Tetapi yang dia pakai itu solar, apalagi low. Jangan banci erdalan. Ya. Solar bisa saja mobil tadi meledak. Ya. Banci nge erdalan, tapi pasti akan merusak. Ya, bisa berjalan, tapi pasti akan merusak. Nah, ngatakenca man banta bahwa ketika kita hidup sesuai yang Tuhan ciptakan, rencanakan sebelumnya, ketika kata Dibata e, firman Tuhan e jadi buku manual, jadi buku petunjuk, jadi cermin man banta, hidup kita akan maksimal. Hidup kita akan maksimal. Ibarat mobil ndai. Labo banci maksimal adi pakendu solar. Ape ka lau, lau banci erdalan. Gua gia ergana mobilta adi lau kap ndusi tama. Labo banci erdalan. Tidak maksimal. E maka situhuna kal, tanpa kita sadari, Tuhan e menginginkan kita bahwa kita memakai kehidupan kita itu adalah kehidupan yang senantiasa Dia ciptakan, terus Dia rencanakan, e kerina erdalan alu mehuli. Ya. E maka jadi perenungen kang man banta. Apakah kita maksimal enda? Enggo bagi arusna sidalani kegeluhen enda. Lalah kita enda enggo sipake cara-cara doni enda, si memang kin la bage seharusna. Tapi enggo kita tertaban i je. Ya. La simaksimalken waktu, talenta, kesempaten si ibereken Tuhan man banta. Ya. Misalna lit kam beluh rende. Ya, beluh rende. Situhuna kal adi pakekenndu e alu payo ataupun bisa memainkan alat musik. Ya. Adi pakekenndu e alu mehuli, kuakap orang yang memiliki talenta, memiliki pekerjaan tertentu, gua apa pe i bas kam erdahin e dahndu malem nge atendu. I bas kam ndahiken hobindu e malem nge atendu. Apa yang kam kerjakan sekarang, itulah ya pasti yang membuat kam bahagia. Aku pernah lit Moriata mbarenda kuta kami melayani, bage nina, "Aku mesuita kalku adi la ku juma, Pendeta," nina. Tahu ateku, so aku sebalikna mesuita kalku adi ku juma. Ya. Dungna kukur-ukuri engkai maka adi la ia ku juma, entah lit ndahi kerja-kerja, entah lit kursus-kursus pertua si mengharusken la erdahin, itu pasti mesuita kalku nina. Dan memang benar. Karena itulah kebahagiaannya. Erdahin e si erbahansa malem atena. Ya. Kai si ikerjaken e, maka adi lit kita pendahinta gundari la erbahansa malem ateta, padin ngadiken. Sebab man kai e labo erbahansa megedang ukurta. Itu yang membuat dia berbahagia. E maka bicara lit kita si makeken pendahinta, hobita, ya, talenta si lit i bas kita alu payo, bukan hanya man banta ngenca erbahansa malem ateta, tapi justru kalak si deban pe mbegiken sorandu rende, mbegiken kam memainkan alat musik, e pe ia berbahagia. E pe malem atena. Jadi kepeken kebahagiaan, kemalemen ate, bagaimana kita memaksimalkan, ya, kegeluhenta seperti yang Tuhan ciptakan, seperti yang Tuhan rencanakan sebelumnya. Labo perban kai si lit i bas kita. Labo perban buena si lit i bas kita. Labo perban lalana waktu si lit i bas kita. Tuhan Yesus banci siidah. Ia umurna hanya 33 tahun. Masa pelayanannya hanya 3 tahun. 3 tahun ngenca. Tapi yang 3 tahun itu luar biasa perubahan si idah ibahan Yesus. Ya, melala kal perubahan. Jadi, labo erkiteken dekahna kita enda, ya, man kam kekelengen kami, pertua si tangkuhken sekalenda. Labo erkiteken lalana pagi periode si banci bentasindu kam disebut berkualitas dan berbahagia. Tapi bicara gendek ia waktu si ibereken. Tapi adi lit je perubahan, kam mampu merubah, kam mampu melakukan hal-hal si iarapken Dibata i bas Ia nuruh kam, ras i bas perpulungen milih kam. Justru itu yang paling baik. E maka seterusna perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Kalak si ermalem ate, orang yang berbahagia, bagi si ikataken pemasmur ndai. Banci siban secara sederhana, kalak si berbahagia, orang yang berbahagia adalah orang yang tidak berkompromi dengan dosa. Orang yang tidak berkompromi dengan dosa, karena dosa mengambil ataupun mencuri damai sejahtera. E si erbahansa lanai kita ermalem ate. Adi lit kita berkompromi, adi lit kita erbahan dosa, erbahan kesalahen, Teridah ras la teridah. Ya, teranggeh ras la teranggeh kalak. Uga rapina pe kita munikenca. Tapi kalau itu dosa, pasti kita labo banci malem ateta. Karena dosa itu mencuri ataupun mengambil damai sejahtera si lit i bas kita. E maka ula kal kita berkompromi dengan dosa, apapun itu. Karena itu akan mengambil damai sejahtera si lit i bas kam. E maka selanjutna, kalak si ermalem ate, orang yang berbahagia adalah kalak si la megombang man Dibata. Megombang e, pencemooh itu bisa kita lihat secara sederhana adalah pencaci, pencela, pencerca, ya, ertina kai pe akapna la pas nandangi kalak, pala ia ngenca. Ya, pengutuk, pengkritik, apalagi yang dia kutuk itu adalah Tuhan. Itu adalah orang yang tidak berbahagia. Banci sibayangken, ntah kita pe pernah. Ya. Sipandangi, ya, ntah pe sicemooh kalak si deban. Ya, kuakap labo ntabeh pertunduhta. Siinget nge lalap. Sebab kita tangtangna kal ijadiken Dibata mehuli. E maka bage si la mehuli si ban berontak bas. E maka i bas perubaten, i bas pusuh perukurenta ras Kesah Si Badia jem, la kita berbahagia. E maka, katakenna ndai jenda, orang yang berbahagia adalah orang yang tidak duduk dengan pencemooh. Ya. Kalak si megombang man Dibata. Ya. E maka selanjutna perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Ndai enggo siidah kuga kin kalak si berbahagia. E maka genduari mari sinen uga kin ciri-ciri kalak si berbahagia, kalak si ermalem ate. Uga kin tanda-tandana, ntah masuk nge kari kita i je, ntah kita darat i je. Si pertama kal ikataken pemasmur, kalak si ermalem ate, orang yang berbahagia adalah keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan. Dingen ngukurisa suari ras berngi. Itulah orang yang berbahagia. Kalak si matuhi undang-undang Tuhan dingen ngukurisa suari ras berngi. Ertina, kalak si berbahagia adalah kalak si senantiasa sepanjang kegeluhenna i bas ia ndalanken kebenaran kerna Kata Dibata, ngukurisa suari ras berngi. Bukan berarti kalak si berbahagia, kalak si benar e adalah lanai ia erdahin, lanai ia kemuit, mbaca firman Tuhan saja ya, bukan. Tapi orang yang berbahagia senantiasa makeken kebenaran Tuhan siang dan malam. Ertina ibarat bercermin. Adi kita bercermin dahndu, sinen kekurangenta. Adi enggo sieteh mantap kita, lanai bo perlu kita cermin. Perban mbiar kita sedding ntah kai, ntah kurang, ntah kai, persurita. Sehingga kita membutuhkan cermin. Adi enggo pas siakap, lanai bo kita bercermin. E maka kalak si benar adalah ibaratnya dia bercermin apa yang menjadi kekurangannya, bukan kekurangan orang lain. Ras uga carana gelah lanai ia mecin. Adi sedding kin ndai ipelurusna. Ya. Adi sembelahen kin ndai isempurnakenna. Jadi kalak si benar, kalak si berbahagia adalah orang yang senantiasa mau, ya, memakai Kata Dibata e sebagai cerminen i bas kegeluhenna. Ya. E me kalak si berbahagia. E me kalak benar si seutuhna, ya. E me kalak si, adi i bas adep-adepen Dibata, seperti inilah seharusnya kita. Bage kin seharusna kita. Di luar dari si e, adi kalak si la matuhi undang-undang Tuhan, la ngukurisa suari ras berngi, adi kalak si la bage, berarti bisa dipastikan dia berada di luar lingkaran kalak si tek man Tuhan. Mungkin banci siterjemahken bagenda. Bas masa-masa gundari, bas masa-masa pandemik enda. Adi lit kita misalna, ya, misalna. Adi enggo mulai kapndu babahta pe pagit, kai pe siakap la ernanam adi sipan, e maka nandang-nandangi keraben e, ntah nandang-nandangi pagi-pagi e, rusur kita demam, ya, gir-giren kita, e maka lanai ka kam pet man, minem pe enggo kisat, lanai padah ragu-ragu, pasti kam sakit. Adi enggo bage situasina, ya, pasti kita sakit. Sebab adi sehat min ndai, pasti sikap babahta enda ngaloken pangan. Ya. Sikap kita man, ya. Minem pe la kita mekisat. Man pe, ya, semangat kita, ya. Kai pe bereken, adi sehatlah kita, banci bengket. Tapi adi kapndu sakit bagi si kataken si datas ndai, la kita pet man, dudurken pe nakan e, ya, kailah kupan e maka aku bengket e, bereken pe inemen e, la banci masuk, mekisat. Kai pe la lit nanamna, hambar kerina rasana. Pasti sakit. Mau-maun kita megiken kata Dibata e pe, mekisat kita. Ya, kai ka nge. Khotbahna pe si sange ka nge. Ya, pendeta pertua si e kang babasa. Ntah pe iajak kalak kita PJJ, "Ih, kai ke Zoom? Lo badia Zoom e? Banci kang ercelana pendek sambil-sambilen je, kai nge ertina e? Lo man kai e? Mari kita ku jenda, ya man kai e?" Adi enggo bage kapndu kita, sehat denga kapndu kinitekenta. Me baling kapndu ras si ndai, enggo pagit babahta e. Kita menolak setiap makanan, minuman. Adi kita enggo kisat berhubungen ras dahin-dahin gereja, sudah dipastikan sakit nge kita. Sangana kita sakit deh, saja ngenca kelekna lenga mungkin mekeleksa. Ya. Situhuna kita sakit. Erkiteken pada dasarna adalah kita harus ngukurken, ya, mematuhi undang-undang Tuhan ras ngukurkensa, ngukurisa suari ras berngi. Bage maka kalak si sehat, bage maka kalak si berbahagia. Tapi adi enggo kisat kita mbaca firman Tuhan, kisat kita saat teduh, isingetken kerna kesalahenta, kekurangenta, merawa kita, kuakap lanai bo jore, pasti enggo lit penakitta. Perlu itambari. Kuja kita nambarisa? Uga carana? Tentu kembali ku bas Kata Dibata. Labo sidarami. Adi gawah-gawah ku pantai, gawah-gawah ku sada ingan, itu hanya sebentar. Itu hanya mengalihkan. Tapi yang benar itu adalah mari selesaikan akar persoalan. Engkai maka la malem atendu, engkai maka kelsehen kita ndalani kegeluhen enda. E maka si terakhir, perpulungen si nikelengi Tuhan. Pemasmur i bas teksta enda melukiskan, ya, kalak si erdosa, orang fasik, ataupun orang yang tidak berbahagia dengan tiga gambaran. Si pertama kal, pemasmur ngatakensa, ia bali ras segal iembus angin. Ya. Kalak si perdosa, kalak si tidak berbahagia itu adalah ia bali ras segal iembus angin, seperti sekam yang terbang di bawah angin. Sekam, ntah pe segal, banci galang ia gun-gunenna. Tumpukannya itu bisa tinggi. Ya. Banci ka adi page ndai kin, banci ka buen segalna ngasangken berasna. Ya, banci ka lalan segalna ngasang berasna. Ya. Tapi ikataken pemasmur ndai bahwa ia bali ras segal iembus angin. Ya, segal ndai itu kelihatan banyak, kelihatan menggunung, tapi tidak berisi, tidak berbobot. Ya. Tersebar ke mana-mana tapi kosong. Ya. E maka situhuna la kal man kebiaren kita kalak si rusur mencemooh. Ya, kalak si rusur megombang man Dibata. Ya, sebab ia bali ras segal. La kal nari man morahen adi lit kalak megombang man bandu. Lit kalak si rusur kal mencemooh kam. Ku ja pe katakenna, lit kapna la pas. La saja ngenca ia la kapna pas, tapi daramina kawan untuk ncakapken. Ya. Situhuna kataken pemasmur, ia bali ras segal. Ya, melala tempa, tapi la berisi. La lit ertina, tidak berbobot apa yang dia katakan, yang dia lakukan. Sebab dia diserang oleh sesuatu yang tidak dia lihat, yaitu angin. Angin ndai la banci terprediksi kita, la banci teridah, la banci silawan angin. E maka man kai? Bagem kira-kira kalak si erdosa, kalak si tidak berbahagia. Si peduaken kataken pemasmur, kalak si tidak benar, orang yang berdosa, e me kalak, kerina kalak perdosa e iukum Dibata. Ya. Kalak si la benar iukum Dibata. Adi i bas teks bacaan kita si pertama ndai, ya, iogeken man banta, maka Yesus enggo petandaken diriNa. I bas kitab Yohanes ndai, Yesus enggo ipetandakenNa diriNa man manusia. Tapi bagaimana kalau ada orang yang tidak percaya kepada Yesus, bahkan megombang man baNa, ijelek-jelekkenna, ya, ihinana? Adi pemasmur ngatakensa, kerina kalak perdosa iukum Dibata. Ya. Kerina kalak perdosa iukum Dibata. Dibata enggo nuruh Yesus, ras Yesus enggo petandaken diriNa. E maka harusna lanai lit keraguan kita. E maka si peteluken, ya, uga kin kalak perdosa e, ia pagi isirangken i bas bangsa Dibata nari. Ya. Ia pagi isirangken i bas bangsa Dibata nari. Lanai ia iinget. Lanai ia pernah ibelasken kalak, karena dia adalah orang yang berdosa. Mela anak kempuna ningetken ia. Tapi sebalikna, banci siidah, adi kalak si benar, kalak si tuhu-tuhu kal ndalani kegeluhenna, bagi kai si ikataken Dibata, enggo pe lanai ia bas doni enda, setiap pemikiran-pemikiran si pernah isehkenna, ya, tulisen-tulisenna banyak menginspirasi. Enggo pe lanai je jelmana, tapi ia tetap iingat, dikenang. Ya, sangat berbeda ras kalak si perdosa ndai. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Lit istilah ngatakensa nina bagenda, kalau kita mau mengenal seseorang, kenallah sahabat-sahabatnya. Tandai teman-temanna. Ya. Nen teman-temanna. Biasana di kita erteman, apalagi teman dekat, maka meriah siakap, itu pasti si pertama lebe kita seide dengan dia. Adi labo kita seide, lo kita kisat nge kita erteman. Ya, kita seide ras ia. Sama-sama tujuan kita. Ya, mehuli siakap ia. Nah, e maka adi ndauh, adi perlu kita nandai sekalak jelma, tandai lebe ise temanna. Ya, tandai lebe ise temanna. E maka adi kalak si benar, kalak si mehuli, orang yang berbahagia, rikutken kai si ipeseh Masmur man banta i bas paksa enda, teridah kal i bas tempat yang tidak ia kunjungi. Tempat yang tidak dia kunjungi. Ja ingan-ingan si la ia nggit ku je. E maka, si peduaken adalah teridah arah kai si la ilakokenna. Apa yang tidak dia lakukan? Ya, kalak si benar e banci teridah perbahanen-perbahanen si kai la ilakokenna, la ia nggit ngelakokenna, dia tidak mau menyentuh. E maka si peteluken, kalak si benar e, kalak si berbahagia e, perkumpulan mana yang dia masuki? Sebab lit deba perkumpulan-perkumpulan e si la erbahanca dewasa kita i bas erkiniteken. Nah, e maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, pilihlah persadan, pilihlah teman, ya, si erbahanca kita reh warina reh nandai Dibata, reh warina kita reh malem ateta, kita semakin berbahagia ketika kita masuk dalam perkumpulan-perkumpulan, i bas teman-teman si seide ras kita. Gua mungkin adi kam katakenndu kam kalak benar, kam kalak si mehuli, adi temanta pe kalak si la mehuli. Ula keri sikataken, tujunku maka kurteman, maka reh aku ku perjudin ah, gelah kubaba kerina bertobat. Ue adi terbaba kita, adi lang kita pe ikut sarenna. E maka teridah, e maka perdiateken gundari nari, adi temanndu e kapndu labo membangun kal kinitekenndu, ya, adi ningku, kurang-kurangilah. Sebab itu tidak akan memberi apa-apa man bandu. Ya. Tapi perbanyaklah berteman, ya, berkomunitas dengan orang-orang yang senantiasa membangun kinitekenta. Sebab e dalan-dalanna malem ateta. E dalan-dalanna maka kita berbahagia. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Bahagia itu pilihan. Bahagia itu tidak ditentukan oleh seberapa banyak yang saya miliki. Tapi kebahagiaan itu adalah ketika saya memiliki hubungan yang benar, yang baik dengan Tuhan. Sebab kebahagiaan ndai adalah pemere Dibata i bas kegeluhenta. Seh maka kita ndalani kegeluhen enda dem alu keleng ate Tuhan ras dem alu keleng ate man manusia. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami. Megati kal kai si idalanken kami, si idahiken kami, bage pe si iayaki kami, sura-sura kami gelah malem kal ate kami. Tapi megati ka justru kai si ibahan kami erbahanca ntah pe peturahken kecedan. E maka sampati kami. Gelah kataNdu si seh man kami i bas paksa enda ngasup mereken perukuren-perukuren si payo, gelah geluh kami tuhu-tuhu kal geluh si ngerehken kemalemen ate man kami kerina. Bujur Tuhan, enda me pengharapen kami man baNdu. Endesken kami pertoton enda. Erkelangken Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. E maka seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari sipesikap persembahenta. Kata Dibata si seh man banta i bas kita ngendesken persembahenta, Roma 12 ayat 1a. O senina-seninaku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. I bas kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 368. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta, bage pe pertoton sapatta. Ertoto kita. Sada bagin i bas pemereNdu si enggo ipercayakenNdu man kami, i bas paksa enda iendesken kami sebagai pengataken bujur arah pengarak-ngarak ras pengaturkenNdu kerna kegeluhen kami, bage pe i bas kinirsadan, kebersamaan ras kebahagian hidup si tetap iberekenNdu man kami, Tuhan. Aloken dage persembahen kami enda, gelah banci ipakeken gerejaNdu guna terus melayani Kam. Janah kerina pasu-pasuNdu si tading i bas kami, ajari kami makekenca bagi si ngena ate Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda itotoken kami kerina perpulungenNdu si ikut i bas ibadah Minggu kami i bas paksa enda. Tuhan si masu-masu kerina perpulungenNdu. Keleng ateNdu ola erleka i bas setiap kejadin, setiap peristiwa si hadir ku tengah-tengah kegeluhenna. Baik si bagi ukurna bage pe Tuhan si mungkin langa bagi ukur i bas paksa enda. Tuhan tetap si ngarak-ngarak, si mereken pengertin si payo kerna kegeluhen enda. Maka Kam, Tuhan, kami la pernah nadingken kami i bas setiap pergumulen tekanen si hadir ku tengah-tengah geluh kami. Tuhan senantiasa mereken gegeh man kami. Bahken igejapken kami saat-saat kegeluhen kami, kote daging kula kami, bage pe pengarapen kami kote i bas menghadapi kerina si lit. Kam, Tuhan, tetap si negu-negu kami. Kam, Tuhan, tetap si ngarak-ngarak kami. E maka megegeh kami, ras megedang denga ate kami ndalani kegeluhen enda. E maka i bas paksa enda, Tuhan, totoken kami kerina perpulungenNdu, i bas setiap perbeben, i bas setiap sura-sura si mehuli, Tuhan si masu-masu, si mereken si mehuli rikutken akapNdu payo. Janah Tuhan tetap si mereken pasu-pasuNdu man kerina perpulungenNdu, gelah tetap ngasup ia ndalani kegeluhen enda bagi si ngena ate Tuhan. Bapa, ajari perpulungenNdu, maka i bas setiap pendahin, setiap aktivitas pelayanen si idahikenna, erbahanca malem atena, erbahanca megedang ukurna, ras tetap igejapkenna keleng ate Tuhan, penemani Tuhan i bas setiap langkah-langkah kegeluhenna. E maka kerina perpulungenNdu i bas ia erdahin, i bas ia erusaha, Tuhan si masu-masu, Tuhan si mereken hikmat ras kepentaren, ketutusen ate, megenggeng ia Tuhan, i bas ndahiken pendahin bage pe usahana. Alu bage Tuhan, Kam ngasup ngubahken setiap ulih pendahin jadi rejeki si simpar ku tengah-tengah kerina perpulungenNdu. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe, totoken kami kerina perpulungenNdu si mungkin lit erbebe bergumul kerna sakit penakit, baik i bas pemulihen kesehaten. Totoken kami, Bapa, maka Kam si tetap masu-masu, si mereken semangat, tetap si mereken perukuren-perukuren si payo, pengharapen si nggeluh, maka Tuhan ietehna kai si terjadi i bas paksa enda. Kam si erdahin arah tambar, arah perawaten, arah terapi si ipakeken man bana, gelah alu bage Tuhan lampas madan kekelengen kami enda. Bas paksa enda secara khusus totoken kami kerna anak kami Davina beru Sembiring, si i bas paksa enda iopname i Rumah Sakit Ramahadi Purwakarta erkiteken penakit DB. Tuhan, mekuah ateNdu, Kam si tetap pegegehi daging kula kekelengen kami enda, Kam si menormalken setiap hal-hal si bas paksa enda bermasalah i bas daging kulana. Erdahin Kam arah tambar, arah perawaten si ipeseh oleh dokter, alu bage lampas madan kekelengen kami enda. Bapa si ni Surga, bage pe Tuhan, ertoto kami kerna dahin-dahin si bakal ilakoken kami i bas sada minggu enda, terutama i bas kentisik nari, ilakoken kami kerna penangkuhen penyisipen pertua sektor 1 ras 6. Tuhan si masu-masu, yakin percaya kami, Kam enggo mpersiapken kekelengen kami enda, e maka alu meriah ukur ialokenna dahin enda guna banci melayani Kam. Bage pe i bas sada minggu ku depan, kami akan mengikuti ibadah pekan doa Tuhan si masu-masu, gelah kerina perpulungenNdu banci muat bagin i bas ibadah pekan doa i bas jabu kami masing-masing. Setiap runggun-runggun si menyelenggaraken pekan doa enda i bas Klasis Bekasi Denpasar enda, Tuhan si masu-masu kerina si ertugas bage pe jaringan internet, Tuhan si mereken si mehulina man kami gelah banci kami ngikuti ibadah pekan doa enda. Bapa si ni Surga, bage pe itotoken kami kerna rencana mupel Moria Pusat si ilakoken i bas wari Senen ras Selasa enda. Tuhan si masu-masu kekelengen kami, Nande Armi ras Nande Karin si mewakili Bandung Barat untuk mupel Moria enda pe Tuhan si mpersiapken. Arapen kami mupel Moria enda pe banci erdalan alu mehuli, gelah alu bage Tuhan banci mengevaluasi bage pe banci ka memilih pengurus Moria Pusat si mbaru i bas mupel enda. Bapa si ni Surga, totoken kami pe kerina anak-anak kami i bas persekolahen, i bas pergaulen, i bas pendahin, i bas masa depan, bahken anak-anak kami si enggo rikutken usiana enggo min iakap banci ndatken teman nggeluh enda pe Kam Tuhan si nikapken i bas waktu Tuhan, si masu-masu, gelah anak-anak kami enda memiliki masa depan si mehuli, si iarapken orang tua bage pe ngena ate Tuhan. Bapa si ni Surga, bage pe i bas paksa enda ngataken bujur kami man bandu, i ja perpulungenNdu enggo ngendesken persembahan persepuluhen, persembahan bulanen, bage pe persembahan pengataken bujur. Totoken kami keluarga naras Bapa Kalika Sinulingga, keluarga diaken Bapa Naomi Tarigan, keluarga Bapa Sopia Barus, Karisma Beru Tarigan, keluarga naras Bapa Rendi Purba, keluarga Bapa Lia Ginting, kekelengen kami si la isingetkenna gelarna, bage pe keluarga Bapa Handayani Tarigan. Tuhan si masu-masu keluarga enda. Keleng ate Tuhan si erbahanca, maka kekelengen kami enda la kekurangen anem gia ia ersembah nandangi Kam, tapi ertambah-tambah kengasupen, ertambah-tambah pemere ras berkat-berkat Tuhan si isehkenNdu ku tengah-tengah keluarga enda. Bage pe Tuhan, ermeriah ukur kami i bas perpulungenNdu ndatken tambahen umur i bas Kam, bage pe tambahen umur i bas kegeluhen perjabun. Totoken kami diaken Bapa Andres Pandia, Nande Dio Guru Singa Beru Tarigan, Frigia Beru Sembiring, Rafita Beru Bangun, ras keluarga naras Bapa Quinta Bangun. Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda, gelah ia pe tetap ermeriah ukur i bas pertambahen usia, bage pe usia perjabun. Bujur Tuhan, i bas kerina pertoton si ipenangkih kami, tetap itotoken kami kerna keberadaan gerejaNdu, ijin gereja kami, i bas waktuna Tuhan erdahin, gelah ingan enda bagi si ijanjikenNdu banci jadi sikerajangen perpulungenNdu. Tuhan tetap si masu-masu kerina perpulungenNdu bage pe panitia pengadaan ijin. Bujur Bapa, i bas waktuna kari mulih ka sirang ka kami i bas ibadah minggu enda, Tuhan tetap si masu-masu. Sepanjang kegeluhen kami bas wari enda tetap Kam si ngarak-ngaraksa. Janah kerina kami si enggo muat bagin i bas ibadah enda, Tuhan si masu-masu pelayanen kami. Reh ulina kami mempersiapken diri kami untuk ngelai Kam. Janah ampuni kami kerina i bas kesalahen, i bas kekurangen, gelah ola kal tondel perkuah ateNdu man kami kerina. Bujur Tuhan, enda me pengharapen kami, endesken kami pertoton enda erkelangken Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Gundari masuk kita ku bas acara penangkuhen serayanta. Tes, satu, dua. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari dage tetap sijaga kebaktinta, masuk kita ku bas liturgi penangkuhen pertua. O senina ras turang kerina, i jenda tedis senina ntah turangta, si Rahmat Karo-Karo Purba, Cipta Barus, si enggo ipilih kam jadi pertua i bas perpulungenta, genduari siendesken me dahin enda man bana, guna periode 2019 seh 2024. Begiken kam lebe, o senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, bagi si ikataken Rasul Paulus man Timotius, "Kalak si mesikel dat dahin pertua, mesikel ia dahin si mehuli. Dage adi pertua la erpandangen langkahna, adi enggo ia erjabu sada ndehara ntah perbulangenna. Adi sekalak pertua e me persabar, meteh angkar, bicarana mehuli, pertemue, ngasup ngajari, la perminem-minem, la sikel rubat, tapi lemah atena, la perbual, la mediker, mehuli njujurken jabuna. Adi sekalak la ngasup njujurken jabuna, kutera ngasup ia ngaturken perpulungen Dibata? Ola ia mbaru peridiken, gelah ola ibahan meganjang ukurna. Kena ukumen ia bali ras setan. La banci lang maka bujur ia iakap kalak si la seri ras kita pe, gelah ola ia icikuraki kalak, janah kena siding setan ia. Begiken kam tole aturen dahin si endesken perpulungen man bandu. Jagai dage bandu, janah jagai rarasen e kerina. I tengah-tengahna iaturken Kesah Si Badia. Kam kapen si ngianisa, lako mpermakani perpulungen si enggo dat ia alu darehna jine. I bas dahin e atan si pemena. Kune seninandu ersalah, ajari ia sanga kam pedempak. Adi ibegikenna katandu, enggo dat kam ka seninandu. Tapi adi la ia nggit megiken katandu, bahanlah sada ntah dua kalak temanndu, gelah esah kerina kata arah dua ntah telu kalak saksi. Adi e pe la ibegikenna, erkata kam man perpulungen. Si peduaken. Ngiahken teman ku perpulungen Minggu ras kebaktin-kebaktin si niaturken gereja, dingen ngoratisa adi la ia reh. Ngiahken anak perana ras singuda-nguda ku pengajaren agama, dingen ngajarisa. Si peteluken. Ndahi kalak si pinakiten, guna mpetetap kinitekenna dingen ertoto ras ia. Si peempatken. Meritaken Kata Dibata, tupung sempat ntah la sempat iakap kalak. Nuduhken dalin, ngajari ras ngelumbaken sebanci-bancina alu saber ate ras pengajaren. Si pelimaken. Jagai bandu, jagai pengajaren e, ula menggo. Adi bage perbahanenndu, ikelini kam bandu ras si ndengkehken kam, dingen jagai perpulungen e, gelah ola bengket pengajaren si lepak. Si peenemken. Ertanggung jawab ngaturken perdalinen perduiten perpulungen, persembahen persepuluhen, persembahen bulanen, ras persembahen-persembahen si deban. Dage, enggo ibegi Kam kata Dibata kerna dahin pertua. Cidahken dage pertutus atendu ngalokensa, janah aloilah penungkunen enda si pemena. Tetap atendu ngelakoken lagu langkah si mehuli i lebe-lebe Dibata, ras manusia, radu ras serayan Tuhan kerina. Si peduaken, tetap atendu ndahiken dahin pertua, bagi enggo isenaken man bandu. Si peteluken, tetap atendu mperdiateken kerina si tersinget ndai asa atendu, asa gegehndu, asa ukurndu lit rembak ras kata Dibata. Si peempatken, erpadan kam ndahiken dahin si tersena ndai alu tutus ate, i lebe-lebe Dibata, ras i tengah-tengah perpulungen GBKP enda. Adi tuhu bage atendu nindulah, "Tuhu bage ateku." Adi bage kin si jemaken tan me kita, tanda tetap padanndu man perpulungen GBKP enda, janah lako encidahken kininggitenndu ndahiken dahin e ras kami. Si Cipta Barus. Ibereken Dibata, Bapa ni Tuhanta Yesus Kristus, man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahi dahin si endesken sendah man bandu. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Si Rahmat Karo-Karo Purba. Ibereken Dibata, Bapa ni Tuhan Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahi dahin si endesken sendah man bandu. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, Kupindo man bandu, o senina ras turang, maka ipehaga kam kalak si erdahin i tengah-tengah perpulungen Tuhan, si ngajari ras si mpermakani kam, janah pehaga kam kal ia alu keleng ate erkite-kiteken dahinna. Alokenlah si Cipta Barus, Rahmat Karo-Karo Purba, i bas perpulungen GBKP Runggun Bandung Barat. Sampatilah ia i bas dahinna, tatang-tatanglah ia alu pertotonndu, gelah ngasup ia ndahikenca. Amin. Mari ras kita muji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 297. Ertoto. I adep-adepenNdu, o Tuhan, dingen i tengah-tengah perpulungenNdu, enggo tedis kekelengen kami, Cipta Barus, bage pe kekelengen kami, Rahmat Karo-Karo Purba. Ia enggo ersikap ngelai Kam, Tuhan. Pakeken kekelengen kami enda guna banci jadi suruh-suruhenNdu, guna banci ngelai Kam i tengah-tengah perpulungenNdu, gelah perpulungenNdu pe banci reh majuna, reh dewasana kinitekenna i bas pelayanen si isehken kekelengen kami enda duana. Pasu-pasuNdu keluarga, anak-anak, nora si ikut mendampingi kemahenNdu enda. Tuhan si masu-masu i bas setiap pendahin, usaha, aktivitas si idahiken pertua kami enda. Gelah alu bage Tuhan malem atena, i bas ia erkiniteken, i bas ia melayani Kam. Ieteh kami nge Tuhan, maka kekelengen kami, pertua kami enda, labo sempurna. E maka i bas kekurangen-kekurangen si lit, Tuhan senantiasa memperlengkapi, baik i tengah-tengah jabu, Bage pe i bas pelayanenna i bas wari-wari si reh enda. Kam si nampati ia, gelah ia senantiasa metukur ras tetap nggit erlajar kerna kataNdu. Alu bage Tuhan, i bas periode si enggo ialokenna i bas masa serayan enda, ngasup ia nehisa, ngasup ia ndungisa, erpalasken gegeh si rehna i bas Kam nari. Totoken kami pe kerina perpulungenNdu, gelah ia pe banci tetap natang-natang kemahenNdu enda. Alu bage, kemahenNdu enda pe tetap banci megegeh i bas penatang-natang arah toto, arah perbahanen si isehken perpulungenNdu. E maka i bas paksa enda, iendesken kami kekelengen kami, Pertua Bapa Rendi Purba, bage pe Pertua Bapa Odiel Barus, ku adep-adepen Tuhan. Keleng ate Tuhan si negu-negu, gegeh si rehna i bas Kam nari si erbahanca ngasup ia ndahiken dahin pelayanen enda. Bujur Tuhan, enda me pengharapen kami man baNdu, endesken kami pertoton enda. Erkelangken Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, sikataken bujur man Tuhan, i bas kekelengenta enda dua kemahen Tuhan enggo itambahken Dibata ku tengah-tengah perpulungenta, sektor 1 ras sektor 6, bage pe secara keseluruhen i bas GBKP Bandung Barat enda. E maka, sebagai tanda kita ngataken bujur man Tuhan, mari dage siendesken persembahen pengataken bujurta. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujur enda, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 299. Mari ras kita kerina tedis situtup kebaktinta. Mari lebe sisehken perpadanenta man Tuhan i bas kebaktin mingguta enda. Dibata labo pernah nadingken kam sisada i bas doni enda. Nggit nge kam cikep padan Dibata dingen makekensa jadi gegehndu i bas kegeluhenndu? Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si ipadankenndu, kuendesken geluhku i tegu Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa arah kemulianndu i bas kerina dampar geluhku. Amin. Amin. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 201 ayat 1 ras 3. Malem ate tuhu-tuhu si ernanam man bandu. Kam Dibata sembah bas geluhku. Yesus tanggung mate jine man penebus dosaku. Tetaplah min aku dage i bas geluh si mbaru. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga, bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, tetapkenlah ukurndu ndalanken pedah Dibata si enggo ibegikenndu. E maka alokenlah pemasu-masun si rehna i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Puji Tuhan, kebaktinta enggo dung, sope langa kita sirang pisah i bas liang enda nari, mari masuk kita ku bas paksa teneng si benaken. Amin. Salam mejuah-juah. Selamat hari Minggu.